ndifuna ndinenechi, MCP panopa ikutenda ma mind games, ikutenda ma mind games. MCP ikulowesa nkhani zosiyana-siyana kumanga anthu awa, kuopseza anthu awa, yaiti kumangani. Amene wawa ni ma mind games omwe akufuna kuti anthu asiye nkhani yomwe ili yofunikira kwambiri. Kuthana ndi MCP amalawi tinaziyamba bwino ni nkhani yothana ndi smartmatic. Smartmatic isagwire yani kodi ntchito mdziko muno, chifukwa smartmatic ni njira yokhayo yomwe MCP ikudalira kuti ipanga success pa zisankho za 2025. Annabel Ntalimanja ndi munthu mmodzi amene akumudalira kuti akwanisa kupanga zonena kuti MCP iwine. Muzionesesa kuti pamnthawi anthu amene amalawi anadzuka kuti akapange against smartmatic kunatuluka zikwanje, chifukwa che imaziwa MCP kuti ndi chinthu chokhacho chomwe iwo akuchidalira kunena kuti apambane pa zisankho. Ndiye izizi kuchitikazi, kumangidwa kwa anthu, kutulusa kuopseza anthu kuti musalankhule, kupondereza zinthu zosiyana-siyana, zinthu zomwe akufuna kuti ziwalike. Akupanga izi pofuna kuti zinthu zina zitani kuti ziwalike, zomwe zili zofunika kwambiri, zomwe amalawi ali nazo maso kwambiri. One, smartmatic. Kuchosedwa pampando kwa Annabel Ntalimanja, ngozi ya kuchikangawa ya Saulos Chilima. Zinthu ngati izizi ndi zomwe iwo achawo zapanikiza kwambiri. Ndiye awawa ni ma dress tactics amene akusewerawa kumapezeka kuti akumanga anthu kuti anthu tiwale tisiye nkhani zimene zizi, tizikakhala tikuyang'ananso nkhani zachani kuti zanyowani, kufuna kuti iwalisa mission yomwe ifeyo takhazikika kuti tithe kuthana nayo. Guys, tisatanganidwe kumenya nkhondo zochuluka mopanda ulo nkhondo imodzi yorani kodi yowina. Nkhondo yomwe ndikakhale nayo maso panopa ndiyothana ndi Annabel Ntalimanja, ndiyothana ndi smartmatic kuti tigonjese MCP. Kuti tigonjese MCP, nkhondo zomwe tikuyenera kuti timenye ndi kuwina ndi nkhondo zimene zizi. Annabel Ntalimanja atule yani kuti atule pasi udindo. Smartmatic isagwire yani kuti ntchito mdziko muno. Zinthu zokhazo zina azizi zifuna nkhati tikugonjesa mutu wa zinthu zonse zomwe tikuzifuna kuti ifeyo tipambane nkhati amalawi, kuti ifeyo tithane ndi MCP ichoke mboma. Chinthu choyambira kuchita ndi zimenezi. Kwina akufuna azingotimenyesa mitu ma game mind, tiluze direction, titanganidwe ndi zinthu zambiri, kuti izizi zikhale zinthu masiku azikhala kutani kuti akupita. Tikamaza tutumuka kuti tiyambeni nkhondo iyi, tizakhala kuti it's too late. Kuthana ndi mmera, kuti akati mmera kuti ukwanise mtengo kuti uzule mosavuta, ukhale udakali waung'ono. Kwina kumalira nkhwangu, mahakso, machizulo, koma pa nthawi inoyo mmera udakali waung'ono. MCP panopa funa tikufotokozereni amalawi zonse zomwe zachitika mu kuchokera 2020 kufika 2024. Tima element lomwe tikuoneka zonena kuti ikufuna kubwezeresa ulamuliro wa chipani chimodzi. Zimene zichazo zitha kuzakhala zakhazikika pamene tikanguwa pasaso 5 years ina. Chifukwa pa 4 years yamwe yapitayi, mbali zonse zomwe nkhanza zomwe zinkachitika mu ulamuliro umodzi mutha kuona kuti zachitikapo. Kuphwanyira anthu ufulu, kuthamangisa, kugwiritsa ntchito mphamvu, ndi zichazo zakhala zikuchitika tikamafuna kupita kukapanga mademo, kutulusa zikwanje, anthu kuvala maski, kuthamangisa, kuzungulira ntawona anthu kumatemedwa. Yapangapo yaotchapo magalimoto, kugwiritsa ntchito mphamvu.
yapha anthu 29 nthawi imodzi yapangapo, ndi anthu enanso mkatikatimo amene aphedwa, amene asakudziwika, amene aphedwa mwakuseri yachita. Zinthu ngati zimenezizi akumaziona kwa iwowo zikutheka, ndiye kuti tiyapasenso 5 years ina ikhazikika. Guys, palibe chipani china chilichonse kungoti MCP yalamulanso 5 years ndiye kuti yakhazikika. Palibenso chipani china chilichonse chomwe chikusana ndi MCP panopa chizatani kodi chizafa, chizasasulidwa ndi MCP, chizasasulidwa ndi MCP. Aka 4 years kana kongoyesa, koma ka 4 years kongoyesa omwe Amalawi amva kuwawa, Amalawi aphedwa, Amalawi azunzika, Amalawi achitiridwa nkhanza. China chilichonse mu 4 years chatani kuti chasongonekera, ndiye tikapa 5 years ina. Guys, timenyeni nkhondo ya mathematics isagwire ntchito. Timenyeni nkhondo yo Annabel Ntalimanja adule pasi yani kodi udindo. Njira yokhayo ndi yomwe akuyidalira MCP. Muona tikangoyamba nkhani imeneyi MCP imabwera ndi full force kuziwa kuti ndi chinthu chokhacho chomwe akuchitani kodi akuchidalira, kunena kuti atha kuloweranso mboma. Njira yake ndiitiye kuti ndi imeneyi. Ndeteni tisapatuke, tisatayeko kwambiri kumatanganidwa ni nkhani zina, tigwire nkhani zochuluka yaiti atoche izi. Izozo ndi zomwe akufuna kuti ife tizitanganidwa ni nkhani imenezi chazo, kusiya nkhani yofunikira yomwe iliyo yosasu mathematic machine. Guys, ana amma 2000 mukamamva kunena kuti MCP, anthu makolo athu akale amasiya nsima ili pamoto yophikaphika, ayufi amakadi akubwera kuwathamangisa, kuthawa makadi, kuthawa msonkho. Mukamamva kuti MCP imapezeka kuti olo kungopeza ayufi amanyamula nkhuku, kugwira nkhuku m'manyumba, kugwira mbuzi m'manyumba moumiriza, kugwira kutenga galimoto munthu mafuta ndi yake kunena kuti anyamule mbumba zakamuzu. Musamaone ngati kuti ndi macheza, ndi zinthu zoti zimatani kuti zimachitika. Mwazina mwa izo njira yake yomwe amagwiritsira ntchito ndi zimene zayambika muyani kuti muzaka 4 zomwe zapitazi. Andi mukamanena kunena kuti ana ma 2000 mwamena kuti anthu akale anali opusa, ndiye kuti so tivomerezese kuti kuphatikiza ndi inuyo pa nthawi inoyo ndinunso opusa, chifukwa chokuti tikulekerera ano, chifukwa anthu taona kuthamangitsidwa chani kuti ndizikwanje pamene akufuna kutani kuti kukapereka madandaulo awo, kuthamangitsidwa ndizikwanje anthu nkumathawa. Ana anunso inuyo anthu amajena ana ma 2000, ana amene muzabereke, amene mwabereka awa, ena tikudziwa kuti mwabereka kale, amene mwabereka awa pozamva kunena kuti pozauza kuti anthu amati akapita kapanga mademo amathamangitsidwa ndizikwanje anthu nkumathawa, azakusekanisoni. Mmene inuyo mukusekera kuti anthu ankathawa nsima. System yake ndi iliyo kodi ndi imene iyi yomwe ikuchatana kuti kupanga MCP panoyi. Andi ikakhazikika ifikana kuti china chilichonse chomwe chimachitika nthawi imene ya ulamuliro umodzi, nkhanza zomwe zimachitika mu ulamuliro umodzi zikhala zatani kodi zakhazikika. Guys, achinyamata ana ma 2000 MCP ndiyo dani kodi ndiyo ipa. Mwazina mwa izo zokuti MCP ndiyo ipa mwazionera nokha mu zaka 4. Tiyeni tidzuke 2025 tithane ndi mathematic machine, tithane ndi Annabel Ntalimanja, chifukwa zimene zizi ndi njira yokhayo yomwe akufuna kubwezeretsa chani kodi kukhazikika, akufuna kuwinira zisankho boma ilira MCP. Njira yake ndiite kuti ndi imene tikhazikike, tisazapange regret. Tiyeni tidzuke, ngati akuyuza force, ngati akuyuza zikwanje, nafenso tiyeni tidzuke, tikhale ndi magulu, tidzuke ndi zikwanje, tikapange against nkhondo imeneyi. Titani kuti tiwine mathematic machine mdziko muno isatani kuti isagwire. Tikayilekerera mathematic kugwira mdziko munomo, MCP ikhazikika, palibe munthu amene angazathanenso ndi chani kuti ndi MCP. Tiyeni tidzuke.